Bonsoir tout le monde, chers étudiants, chères étudiantes. اليوم نديرو l'ajustement analytique بعد ما درنا l'ajustement mécanique مع l'ajustement graphique. جبت لكم la suite de chapitre 2 هذا اللي هو l'ajustement analytique. قال لك il consiste à ajuster les nuages de points obtenus avec la droite de régression ou droite d'ajustement. هنا واش نستخدمو؟ هنا نستخدمو la covariance باش تخرج لنا لا droite تاعنا هذيك y est égal à x plus b. Ou bien parce que ça dépend de l'exercice واش يدومونديو لكم قادر يدومونديو لكم x est égal à a prime y plus b prime. Donc نبداو بلا première équation. Donc il a نحسبوا le a ونحسبوا le b. Donc باش نحسبوا le a il a نحسبوا la covariance et la variance. La covariance est égale à quoi? La somme de xi fois yi sur grand N moins x bar fois y bar. هنا si les données ne sont pas pondérées. واش معناتها هذه؟ معناتها chaque valeur de xi et de yi ne correspond qu'une seule observation. Donc l'effectif est égal à 1. Après واش قال لك la variance هذيك la formule تاعها ثاني هذه شفناها déjà est égal à la somme de xi sur xi au carré pardon sur grand N moins x bar au carré. وعندنا ثاني la covariance هنايا si les données sont pondérées. واش معناتها هذه؟ C'est lorsque chaque valeur de xi et de yi peut correspondre à plusieurs observations. Donc, نسعاو les effectifs de 3, 4, c'est des nombres. Mais là, ne sont pas pondérés, معناتها une seule observation, donc l'effectif est égal à 1. C'est pour ça هنايا نستخدمو هاد la formule. C'est tout d'abord نحسبو la somme de xi fois yj fois nij. Donc, تشوفوا مع les exercices ou les exemples تفهموا sur grand N moins x bar fois y bar. Ou la variance تاعنا c'est clair, c'est pas la même formule parce que عندنا هنا لي ni هنا ما كانش عندنا. Donc la somme de xi au carré fois ni sur grand N moins x bar au carré. Après هنايا كيما قلت لكم tout d'abord قال لك هذيك la droite elle passe par le point moyen x bar y bar. Donc y bar est égal à x bar plus b. ومنها تحسبوا le b parce que ما كاش كيما نحسبوه parce que le a عندنا la formule mais هذه نجبدوها بهاد la formule. قال لك on peut tracer l'équation de la droite de x sans y si évidemment on peut estimer la valeur de x à partir de y. هنا l'inverse. هنايا donc قلت لكم ça dépend de l'exercice que je demande لكم. Donc a prime est égal à la covariance de x y sur la variance de y. هنا شوفوا la variance de x هنا la variance de y parce que هنا inversينا les variables هذوك x et y. Donc b prime est égal x bar moins a prime y bar. هايليك هنا عطاونا un exemple. En tout cas مع la série des exercices راح تفهموهم bien parce que genre هادو بلا la pratique ما تقدروش تفهموهم. Donc قال لك au cours d'une expérience agricole on a cherché à connaître l'influence du facteur eau sur les rendements de betterave à sucre. L'expérience a donné les résultats suivants où x désigne les quantités d'eau utilisées et y les rendements de betterave sucrière correspondants. عطاونا هنايا هذيك les quantités d'eau x est en mètres cubes sur hectare. On donne les rendements y et la quantité par hectare. قال لك calculer les variances marginales, calculer la covariance, etc. هنا هاوليك الطابلو تاعنا كيما درنا ما خرجناش un tableau pardon à double entrée علاه باسكو ما عندناش ليفيكتيف هنايا. شوفوا كيما مداوه لنا شتو الطابلو هذا كان عندنا ا دو كاركتر شتو كيما يخرج لنا كبير هاوليك ها. باغ هنا لا باسكو لي زيفيكتيف ما عندناش ما مداوناش باسكو هادو سي دي دوني. دونك اون بعد كيما نحسبوا هاد لا كوفاريونس اي تو يجينا ساهل علاه باسكو هنا واش معناتها لي دوني ne sont pas pondérées. Donc هاد la formule c'est clair c'est la plus facile. Par rapport à هذيك يكونوا les données pondérées يكون الكالكول شويه compliqué mais هذه ساهل. دونك هايليك واش حسبنا هنايا هايليك عندنا x et y c'est des données. حسبنا x au carré y au carré وحسبنا xi fois yi parce que là la covariance est égale à quoi? قلنا est égale à la somme de xi fois yi sur grand N moins x bar fois y bar. Donc xi fois yi حسبناه. Donc نعوضو كان هنايا puisque demandاونا نكالكوليو les variances marginales هما الاولين pour la première question. هاي اللي كيما حسبناهم باسكو الطابلو قلت لكم باش يجيكم الحساب ساهل الا ديروا الطابلو.
هايليك les variances marginales, variance de x et les variances de y. X bar, tout d'abord نحسبوا la moyenne parce que نستحقوها هنايا, ça c'est sûr. La somme de xi sur grand N. هذه سهلة, genre كنا حسبناهم déjà, donc نعرفوهم هايليك 70 نديرو la somme. Après واش عندنا ثاني grand N يا اخي فهمتو كيما جبناه parce que le nombre d'effectifs puisqu'il est égal à 1 شحال عندنا هنايا عندنا 8 donc 1 2 3 4 5 6 7 8 donc parce que قلنا l'effectif 1. Après هنايا واش عندنا هايليك la somme de xi au carré sur grand N, donc xi حسبناه في الطابلو au carré هذا sur grand N, x bar درنا لها puissance 2. Après خرجنا la variance تاعنا de x. Après c'est la même chose, نحسبوا la moyenne تاع y bar هايليك la somme de yg pardon sur grand N, c'est la même chose هايليك نحسبوا la somme تاع هادو هايليك ندوهم لنا 93. Après قلت لكم l'effectif قلت لكم كيما parce que ما مدوناش donc chaque تما modalité تمدلنا 1 donc sur 8. Après حسبنا la variance de y, la somme de yg au carré sur grand N moins y bar au carré, donc مدات لنا le résultat تاعنا. Après قالوا لنا حسبوا la covariance. La covariance هنايا كيما قلت لكم puisque les données ne sont pas pondérées, donc نستخدموا هاد la formule. C'est la somme de xi, yi sur grand N. هادو حسبناهم déjà في الطابلو هايليك xi fois yi هايليك donc chaque fois هذا في هذا من بعد نحسبوا la somme sur grand N قلت لكم est égal à 8 moins x bar انا حسبناها déjà هايليك 8,75 fois y bar 11,625 خرجت لنا la covariance تاعنا. Après la troisième question, vous allez trouver l'équation de la droite de régression de y en x. Donc, l'équation de y est égale à x plus b. Tout d'abord, il a le coefficient 1. On a déjà la covariance, la variance, donc il y a a est égal à la covariance sur la variance. Donc, avec 18,406 sur 14,6875, on a 1,253. Après le coefficient de b, on a la formule تاعو هايليك هنا donc تحفظوا كان القانون وتابليكيو هاوليك b est égal y bar moins ax bar. donc نروحو نعوضو y bar حسبناه déjà هاوليك 11,625 moins a هاوليك 1,253 fois x bar حسبناه déjà هاوليك 8,75 ومدنا 0,661. Après هايليك en définitive خرجت لنا la formule تاعنا l'équation هذيك y est égal 1,253 x plus 0,661. Après قالوا لنا ثاني حوسوا على l'équation de la droite de régression de x en y. donc هذيك la deuxième équation parce que قادر يدومونديو لكم les deux قادر يدومونديو لكم وحده ça dépend l'exercice ou قادر يكون au choix. donc x est égal à prime y plus b prime. donc نحسبوا le coefficient a prime. واش قلنا le coefficient a prime parce que déjà حسبناهم كاع la variance de y et tout donc يجينا ساهل. هي la covariance x y sur la variance de y. la covariance حسبناها la variance de y حسبناها donc نعوضو كان خرج لنا 0,792. après le coefficient de b prime هايليك قالوا لنا déjà كيما نحسبوه هايليك b prime est égal x bar moins a prime y bar. donc c'est facile. هادو تاع كي يكونوا لي دوني نو سون با بونديري جاوكم ساهلين ميم هادوك ساهلين هاد لا فورمول هاد بالكم كان هكذا كومبليكي دوك كي نشوفوا من بعد واحد ليكزارسيس شوفوا شحال ساهلين. دونك هايليك b prime قلنا x bar moins a y pardon bar donc 8,75 x bar حسبناه ديجا هاوليك moins a prime انا حسبناه هنايا fois y bar هاوليك حسبناه ديجا دونك عوضنا كان خرجنا موان 0,457. هايديك لا فورمول تاعنا كيما تخرج دونك سي سامبل. ابخي نتوما تروحو تعوضو لا فورمول تاعكم نورمال تمدو قيمه ل x بلا بروميير بلا دوزيام وتلقاو y كيما لي مات نورمال. ابخي واش عندنا لا كوريلاسيون. هاد لا كوريلاسيون هي ثاني سهله باش نحسبوها
باسكو شغل هنايا واش تبين لك لا كوريلاسيون هذه البوت تاعها هي باش تشوفوا جوغ لا ريلاسيون اسكالي فورت اسكالي ماكسيمال اسكالي فيبل سا ديبون ولا ما كاش لا ريلاسيون. دونك هذه سهله ابارتي من هذيك لا كوفايونس. شوفوا ديجا القانون تاع باردون هايليك هنايا ار دونك ايت ايغال باش نحسبوا باسكو هذا لو كوفيسيون دو كوريلاسيون linéaire يسموه R donc la covariance XY sur sigma X fois sigma Y. هادو درناهم ديجا كيما نحسبوهم عندنا القانون تاعها هي لا راسين كاري دو لا فاريونس. دونك هادو كنا ديجا كاع حسبناهم هنا جوست سي اون ديدكسيون كان. ابري هايليك ثاني كيما نقدروا نحسبوها هايليك موان بلس لا راسين دو A فوا A بريم هادوك اللي حسبنا ديجا وعندنا R ثاني نقدروا نحسبوه A فوا sigma X sur sigma Y. Après, je gagne que le coefficient de corrélation varie entre -1 et 1. Donc, si R est égal à 0, il y a absence de corrélation entre X et Y. Ils sont indépendants, mais il n'y a aucune relation entre les deux caractères. Si R est égal plus 1 ou moins 1, alors il y a une corrélation maximale entre X et Y. C'est-à-dire tous les points sont alignés. On parle alors d'une liaison fonctionnelle. Donc, qui le coefficient est égal à 1 ou moins 1. Donc, la relation maximale binatoire. Après, si R est proche de 1 ou de moins 1, donc, il y a une très forte corrélation entre les deux variables. Après, si il est proche de 0, donc, une faible corrélation. Avec l'exemple passé, R est égal à A fois A'. Nous déjà 1,253 هنايا ولقينا هذا 0,792 دونك حسبناه لقينا 0,9961 donc il est proche de 1 donc une très forte corrélation. وثاني نقدروا نحسبوه بهاد لا فورمول R au carré donc c'est la même chose هنايا وبهاد لا فورمول ثاني نقدروا نحسبوها في هذاك ليكزامبل باسي على لا كوفايونس حسبناها وهذا سيغما هي لا راسين كاري دو لا فاريونس دونك درنا لهم لا راسين خرجنا الميم ريزولطا. دونك هذا واش درنا هنا في الدوزيام شابيتر. نتمنى يكون فهمتوه. على بروشين فيديو ان شاء الله.